Mana mo fa mga luenga, o le rega sotofi na wa ftonu le tu lai lima le mai mo mai o tatu tu do. Le fo wanga mai le tatu kala ba le rega Suluaulama. Fatal fatu i lo sunga le fesa mau. Ma ro ni nga lu. Ma ro ta pala i foi. Fa we mo tu sa, ai po smisa no foi ne aso. O wa vai atua tau le mo o tapot. Tele lo te mi le sa o. Ngai ia o kale mo nga lu. Eu fui ali, foi nem me pensar. Papel te fatal fatu. Malole ngalu malolo sai malole tau tua. Malole lima. Bisa le vai ngai. Ngalo ya tau anta fatal foi. Ole matua o malau se papa. Ya. Tau te le ngalu ngala. Mai sai na fianga malal fanga lai fai falalanga. Tonu Tapuaiga o te siasa mo mena ine import. So al motuai sala fayo la ye fa malo tuai ole pinyo lo sauno ke le ko koma o ninge o le motuai so o fia tu pe le le tonga temi fa malo tuai lo sai malo le ngalo lue ele ngata la le motu o bra se papa ngalo fa kamuta yo ya e bale foi lo to fam to foi mo fa lo ainga pe foi o kava Pole mela wa umaku ka nga va wa le wa bole se palolo ya November. Ya fa malo toilo sa I malo le nga lui. Isi ya una ka fo I pe ilao. Le va nga le na ia o le au fa fale vo ia Samoa. Mo meu fale Samoa vo le ai le fa nga le fau. Mo le afa. Yo se asa fo tu va isi fale va pena. Yo. Fa ngale lawe ya toi mo la pola ye fa yo na ya pi fa malama na tamanda timu fa fo malu yo tu sana umal le pola vo le yo so mai lo le male tu ai nga fa malama vo le ke le la ta bo le sui al ke so uma awa fo nga fa long ka ku la fa malama ping ya mga ping kai ka oso mangi ke fa malama ya malina ore winga ore mayor ke ore sasan o malina so mai mal fa malama vo le ta la lunga ya la ta ma wal ta mal tim ni ya la so mal fa malama vo le koso ya mar ko nga me vo le fa malama ya maru swing o le langa ya mata mai lai le laulina lawul ni kuma ya ole lawul ni voilea ya ole tolo ya mon le lau fau I ngasa amaka ma ye nga fa ngalau ya sawale se ya mo le apa ale u vai tele fale u ato le melo papa kama wele fa sila papa ai fau le kama la ngaile se fale fakali vai le ma se vai e mawai vo le wa vo yo mo le lau papa o e tanga I tele ai o e tanga ile mo tele tai university o sam ele se apa so ku ai na o le wa yo isi wa o le ato le mo sima wa mo mali atual te lo apa ia ma swinga le wo ye yo fa ki aka maka le la ta malo atuai I wo ma fo ina matela no ni me o swinga lo la lo wo ye temile ya sa va ya swinga ya matele ya ma metup pila o swinga mai la temina fa na pola la pola ma na ia ma lu fa malama ya de wo ia ma lu yo tele no ma fa ma temina la pola yo ele mo se bo tolo mo wa tai ale wo ia ma lu a wo so fa malama va ne fa mo wa ta to e pe swinga o matala noe ya pela le ainga sale sta vale ya sole male wila alo le wila solfanua ya o mar solfanua il pelo ya o suki vole le lo fatto ya la wo tele tava swinga we tanto tu bolito yes tanga tu savari you tai o ma kwanga lo ma kwanga le fefa ole ngule le skava pe Afiafi ele no se me Afiafi
ole tu lo fa fong mai le tunu so fa nuar fi au fanga yo ala fa noi ki do kur fe so parkinga ingo so fa ngua ele ile vang ngangwa ku nga mai o a fa sau ile kule la kulo ile silo makua e foi lele au mai sei alo foi la ko fa ka la kula lo makua ko ku ia lai sa fa me fe tono fa silo makua se fa mol mola sungai o sa wai lo fa ngola lo ko mang pa sei fa ngal ma to fa ta malol veja malia lo sunga malia tina ele amai la fo ya so wa fe malom makua ya sei amai la ko sa ya lele e fully malor ko lo makua akan ni so fo ko fa sanga lo makua ko tama ale e mai o ai ngo so mo feo o cara ko fa lo mo me ke fa lo mo so swinga wo ye lo la ya mele fa maloi le Tapuaiga la finga nga tofe le tua ya so fa te fai te blanga la ta yo e kale se ta si sunga to ino mo la to fa to yo pe no fa fa nga le ngata la sa mo ne ya fa pe ho ya ona le tua lo ta la fa auto i so se tu le necro pero ma o malta to po cro fa ta lo foi ne yo ta to malo ne yo ta to ma to pensione ma lo e ma po mai le ngal o la tala le sa famtal o man tuartina malolo le sa oi patamia ma sia la wata male fela wa ia ma malole kan sia ma ia swinga wo ya temia sol o le lo makua ko inga o le faya va no fkan la kam ko fu marka le swinga le wo le tu ya fa malo to malo no sai malo ko ngal lue cha le malo son pan mia malan ka pedeta ia fa pe fo il tapo inga ila malo mal sul fono sitofia ia tena ne fa ulungom tanga ruenga ia fa pe fo il official fam sili male official fam sidonga ia le parlamento o Samoa se ia ola vai le au foi tama le foi lo e pule malo ri foi pule tono fianga malana fanga e o folo fatu le tautua le fakasa TV fe la lamba e mai mo mai o le porkalapa le reo le Suluaulama ia matou te fa malo atu malo le ngalue malo le tautua malo le sa amaro ne tatou mo tausi tamama tina matua i tono mo to malawa ia pe foi le ai le ma pe fongrele lo la to Tapuaiga ia le wa men we foi via fai mo tu sa fe ngai mo se tatou tunu ne yes fa malo foi la to lo ta mil fala i tono mo to malawa ai mai se la tono mo tanga ngasi e lo pu foi le ma san fai le tu funga le tant tau malo le taltinga malo le taliau o lo winga fam telanga mai ma fa fi tau le o mai malo lo sa wala skanga ka e ala mai umi o le fia ko sima o le se foi ala mai umi ia o le fia por fa la foi di che lo fa fi ka ma che lo mo me fa ya fa malo lo sa malo le la pali da te lo ta per vai tato fa vi fianga porque la per Suluaulama vai foi le Afiafi te le mai fa wa le tato kalama oh my tato lotu oh my tato lotu oh my tato lotu mafa afita
lotu, oh maita lotu, oh maita lotu, mafa afitai. Maloi nei whanau. Te lelo ngā tongi sa whengai malni vai asu. Mau e whanono, mau e whiawhia, mau e awhar whiawhia, awhar whanono. Ia whamalo fo ia nei whanau ia ua whau o mai le tūlanga lua. A lele a ngā ia tuile. A o ngā whai tū malo por kolisi. Ia isi leo whau o mai kolisi. O le a se ea tuile. Tau sanga whavae po le universite. Ia, o isi foi. O lea ua whau mai lea onga. O lea se ea tu la voluma po le tau lea. A foi lea ua lewa le fiao. Ia ua e peo na. Are wai lau sauna ngol peo le vai tau nei o le tele mo le lau ngā tongi. Ia o te foi nei whai loi foi fia o nei mātua. O lai tali mai le whanau. Ia. E peo nei sauna i le muloi i e whanonoa e se fia e alen whanonoa matua ia no le patamana alu tausanga alu tausanga te pas ia le la o tula mai le whawhitau ia la o le lopo ia tua le lopo tua i le whaiao be tua i mai mātua be tua i le whana ia alme moni le vaia o le ngalu e ngā whaifatas rue mai le whaiao ngelena pito la au Alulu atu mātua tu le ia onga, whai le pito la au whanau. Le so la amara vai aso le rei. O leo le a sele ai le tama i titi, le lau na lulu. Ia, o ni whapea ia. O ni whapea ia le whai ase mea onga le e le tausanga atua, ana sauri o whai unge. Ua whapea nari sami titi. Man tō fo i le talalo mātua, ma tō ina. Ele ia se po ele au. Ele ia se ta ele mau. Ele ia se ta fa vale ele mau. E mau ala ia se fa nei. Fi o fatal. O mal fasenga. Ele la uma ia la vale. Ala o te ia o tu ai fa ia. Fa ngale mo kai kai. Al nasili le sta mai tela fa mai. La ngal ka mai kiki. O kopi. E kopi la ia. Ale matua ia mas. Ale kopi mai e tala no alfa ia o ma tina o tomo titile ia so. Io tu wa ia tu wa. E al na lo fa pe o io che si fa no. Ale surprise mo. Ele surprise mo. Fa malo to nei fa na malo le ale tu lango ia. O le metaua ia anga i luma lo luma na. Au foi te no fa il ni te. A fa le mo se fa longa ni to sanga. Tau ma fai mo le tau sanga fo. Tau ma fai e wala na o tele matua, o tele whaia onga, o le manatu ia e manuia. Sa ele o ke le silo makua. Tau ma fai oi. A wa ai mai o ma ko fa le kongu, kau ma fai oi. Vai tau fai. A le nge ia o ma ko ko ele ia se fai longa ngabau, kau ma fai oi. Ti fa pena le mele tu. Ia fai le sa ma losi ala o pati ma o po le tembe ia e nga solo le si vai ia ba fo a fai te fiva penal tau sanga le la to nga fe ma to nga le fe ma fa pe ia fai ai pela na tau sanga le to fa ma losi ala o po ma la pati pa malo to fo il pulenga for pui ia le sole na fa tau ina il fa mo o la man lo man ia o lo ngalue ia le Office Faamisionare le Kalesia e tapena matoe tapue ia matoe avatu le fesosani fa le nganga awa pe o io lo tafia ai tu pulanga ale tu ia fa malo to le Office Faamisionare ma lo le ngalu due ma lo le tua
fa pe fo pulenga fa pui vai ata ya mai so fa pui tanu malala fa tala fa tu le fionga le pe matasila na nai le lu faiva ya mala finga o lo nga lu e matautua ya ilea no fanga fa malo mo lo to nga le fai fa malo fo ila mana yo por kala me fa nga solo tono fa pui wa pe ya fo yo por kala me fale a onga mana yo por kala me yo le mo se lu mona yo tanga de fa pe sa wo fa fo mate po o mai lu fa mo o la ai se fa fo bo e pe la fo yo na fa ya o fa kamuta yo fa engineer po ala la no le ya fa fa to anga fo ya fa to anga a o to no kapis ya sa i fafo mai le no fanga le o tau no le upu o le ola o to fo to mana yo le ngonde o le e o le to ta o se fa pui se me a no fanga mo le olo to fo tai wa le stanga tai pe ta o no fanga le anga ia wa mai na fa mo ai le ele o le muta anga le na fa mo o le ia le sila sanga ia pe a fai e mai ona tuli le fa salanga fa malo fo tanga bengo le leo a malo tanga wengo le fa ma fo malo loina malo nga lui malo le tua fa malo fo ne tatu pa nga ye tuno mamau na tau apu fa pe fo ila tolo nga lu ngo va ia mai na to lo o mai mo ye tuno ma ia fa malo voi tatu pa nga le lang long ina tatu po kala tanga le ngo so business o al menu ia malai pa ia fa pe fo le company le sausa ia mal tele la bona ia tatu pa nga el ta fila sunga fe o le ta pena mai fa fi fianga fa le nganga ia so ai ma pese fa le nganga ta pena io to fina ngalo mo tanto loto ia ona anga ia tuai lo le tanto Tapuaiga pe atale tula no le fe le so ia e ta pena ilo fina ngalo tatu o mai o moli fa tasil fa tai le tua ia o ina manatu tanto teu lia le fe le stof to tele la to na fe mo le fa ngamalanga le afoneso Sausa wal fa nga malanga a fele sausa wa a fele ma li liu na tato le o tato tu vai mai le si u le stofi fa fo ele vi inga lo tato tua mai a vi inga le tua senga fa le nga ta pena mai le Tapuaiga Afiafi ia wal tato taulanga fa aftai ile lo fo le tua Sing
Whawhilo i atu Samoa le nei Afiafi o le nei asonga lue. Wāloro soifua manuia. Manatu tātou o mai whaatasi. Si o tātou tāpua i le atua. Taita ina i tātou te talo. Whaftai le atua le nei aso matangofie wa e saunia mo lau whanau. Ai ao na mātou fo i atu. Mātou te avatu tāpua inga i lau fio le loto whaftai. Lingi mai le mana lo ngapa i e teite o lua ina nei tāpua inga. Ia manawa oe mo lou lava vi inga. Ono Yesu Keriso lo mātou wa li i whaola. Amene. O le tatou tusi whaitau. Filifilia mo le nei Afiafi. O filifilia le tusi le au tau mwhai. O le nei aso. Sila le whengai ngā fau. Tusi e lua a Paulo. Ia Timoteo. O lona matau pue wha. Ai a mata le whaitau le whai upu mua mua. Whaangata mai le whai upu e walu. Tusi e Paulo lona lua ia Timoteo lona mata upu e wha. A mata le whaitau le whai upu mua mua. Whaangata mai le whai upu e walu. O le autua mawhauwhaunga. Ia ono sai i mea ti ngā. Ia ono sai i mea ti ngā. Perseverance in hardship. O te whaitawina. Whaafonga maia ia whionga pa ia le atua. O le nei, o te matuafa i atu ia te o i lumo o le atua ma le alii o Keriso Yesu. O le ena te whaamasinoina o e ola atoa ma e uoti. Ona o lona whaali mai foi, ma lona malo. Ia e tala i atu le upu, ia e whaamalosi o na aso e taunga le muai. Ma o na aso e le taunga le muai. Ia e whaatonu atu, ia e a oa i atu, ia e a poapoa i atu ma le ono sai uma a toa ma le a o atu. A wai o iona po lātou te le mawhawhai ai o na talia o le awa onga e olai. Ai tusa mo lātou lava tu ina nau. Lātou te whapotopoto ai awa o mo i lātou ina ua wheu o lātou talinga. Lātou te liliu e se fōi o lātou talinga i le upu moni. Ai liliu watu i tala o le vavau. A o oe ia e whaauta uta i mea umalava, ia e ono sai mea ti ngai, ia e whailinga lue ngā le fola le tala lei, ia e matua whai wina lau whaiva. A wau, wa whamalingi ina nei lau toto, wa lata ona po o te haluai, wa o tau le tau ale lei, wa iu ia te au le tau sinionga, wa o ta ofi i le whaatuatua. O le nei, ua te wina mo au le pale o le ami o tonu, e foa ina mai a te au i lea lava aso, i lea li i le whamasino ami o tonu, e le ngata fo i a te au, a o i lato umalava o e fia i lona whaali mai. Ia whamanuia le atua le whaitawina o ana whionga pa ia malau tātou whaalongolongo, e lona sua whapea le mamalu ma le vi inga, nei se iau o le whaavavau lava. Amene. O le launga le sua foltoma, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Au tu o mawhauwhaunga, pe ona tā ua le tātou tusi whaitau, ia ono sai i mea ti ngā. Ia ono sai i mea ti ngā. O le amaua le matu o le launga le whai upu e lima, o le tusi sa whaitauina, mai o te toi whaitauina foi. A o oe, ia e whautauta i mea umalava, ia e ono sai mea ti ngā ai, ia e whailinga lue ngā le fola le tala le lei, ia e matua whai uina lo whaiva. Mana ia upu wa whailoe Paulo, i lona atali i whale anganga o Timoteo. A o se whangu mo i tātou, a e mai se lava i e o lo tala ina le tala le lei, e a mata mai lava i sunga i whawhiangainga, o a wa of soani, o ti akono pe a mau o lato o wanoa, a toa fo i male ka le sia, o lo o whaamamafa i ai, le fe au e pe on tātou whaitau wina. E se le whaamamoi loto, o le tusi lea, o le tusi muli la apostolo o Paulo, i an tusinga le whenga inga fau, o lo whaai loa mai le apostolo i a Timoteo, o ia, wa lata o na maea, ele o popole Paulo le maea o lona ola, a o le whaailoa mai mō tātou i nei o na pō, le tā ua o le mae a le lei o se whaiva,
sa fita i tunga iai i le wala au pa ia le atua i se misiona po se ngā luenga e whaia mo le atua amu ia le apostolo o le po lenga o Paulo pe o lana po ai maltua lalo ia Timoteo ina le ima vai atu ia ai whawhia ngai le kalesia ma le au pa ia sa fita i tunga iai le na ngā luenga o na o so whai e tangata e le tali tonu e le ngata na lato whawaiwai e le whaatua tua o e ua amata o na tali tonu i le atua ai wha pio ai le tala le leie a Yesu Keriso lo iai upo tatou whaitau iai e wha pea e o mai o na po e wheu o i talinga e le to e fia wha longo tangata i le upu e o lai ai lato te fia wha poto mai lato whai au o awao o e ta la i le tala e lato te fia wha longo iai ai le moni o le fesili ai ane o na po tele o taimi mai ai se la unga fai au e tala sua ma tala noa nisi o le ekalesia po nisi foi fa pele o le fesili e ale la unga le ase tala mai o le fai au la unga le leitele le fai au ma nei le matua ma nei ia ese le a le mea moni lava al tatou atunu e le fa pena le fa misinonga o le la unga e le faia fa pena ia stato fai unga o le ta o le la unga o le ulu fale o le upo le atua i o tofina ngalo ma o tatou loto tatou te vavae ma iai se mea taua e ma fai o la suia o tatou o langa o iai i le fina ngalo pa ia o le atua e ala le tala le leia Yesu Keriso tele taimi e fola le tala le lei ai nano tatou whaalongo lava ai moni lava le tusi sa tu sia po le iwa se fulu se lau fa se fulu tau sanga i le mai ai o le whanau mai o le Mesia fe o tatou talinga e peise i o tatou le fia talia le tala le leia Yesu Keriso le ami o tonu ai tatou fia i la unga fo inga e malia e o tatou loto fia le tala ave fo le wha malia ina ai o tatou manao ai le moni o le fautuanga le ava Paulo ia Timoteo a o se o onga mo tatou ma tatou o tunu le nei aso tatou whaalongolongo le ami o tonu o le tala le lei o lo ta oto e te tonu le whaamaoni o le atua ina ia li liu o tau soifua ma o tatou uola o mai vai taimi whaingatā o le lalolangi salo fo ua lata mai aso whaingatā e sili atu wa lua tausanga o tatou whiangai Samoa ma nei whaamaioti aina amata mea le misela lua fo i kirisimasi e le fia tatou wanga atu le nei kirisimasi o le nei tausanga a whape i lo tatou wola Tapuaiga i lo tatou whaalongolongo le upolofola le atua mai ana au auna o feu o tau talinga ma o tatou whaalongolongo o tatou talia le au o le tala le leia Yesu Keriso o tatou talia le alofa tu no le atua ma le whaaliliwina o tatou wolanga mai le angasala se ia o atu i le tala le leia whaasawina e o tatou ma nei le whaamanatu o Paulo ia Timoteo walata mai o taimi o whaamalingina o toto wa o walu wa o iloa ma mauti noa o te maua le pale o le ami o tonu o saunia le whaamasino sili ai a o e ma amu ia la apostolo e o umalava tātou iai luma atu mal tusi lava lea Timoteo e lua o lo iai ni whaupunga e whaapea o i lato umafoi o e loto ina no nofo ma le ami o atua ia Keriso Yesu e ao ina saua ina i lato to tele tātou umanao e naunau tala lei e ia maua le file mu maua i mea whale lalolangi whaamalia o tātou loto ai le ai e ao saua ina i tātou saua ina whawhea e ao na lui tawina tala lei o na o tātou talitonunga i le atua i ala ia Yesu Keriso pai mai tātou matua Samoa ia o tātou ono sai mea ti ngā e moni e whātatau le au whailotu whaiwhi au a wao mai la tō tala ina le tala lei whapea fo inisi e kalesia ai ali liu alo le lupe ai a tātou Tapuaiga la so tō whaafonga i le aso sā ma le aso sā le upfolofola le atua ai a le whaitauina o le atusi ma le atusi whaiangainga tuai ma le whaingainga fōu o ulu fale le fina ngalo le atua i o tō roto ma o tātou manatu
o fe u o tātou talinga po o tātou loto mawalalo i te tala o tātou loto i le atua. Ina ia wha pēnao na ulu whale mai lona whina ngalo le alofa tu noa. Whaasau ina i oe mau. Mai le angasala mga aluenga le ali o le lalolangi. Samoa ia o tātou ono sai i mea ti ngā ono Yesu Keriso. Amene. O le a tātou pese, le pese o saunia. Tatou talo, mo talo fai uma talo fa manuia, tatou wifo ma talo. Le atua mama nae fa fitai tele lo wanga le lei, maua fo ile avanoa e Tapuaiga i lunga TV, ale kalesia, ai maise o latou mai moa ma matou fai Tapuaiga, vi ia oelo matou batua i mea uma lava. O le upu folofolaina, matou fa fitai mo avanoa. Ina yo matou maua i lea taimi ma lea taimi lo pai mai, lo fetalai mai, ma le fai lo mai lo fina ngalo pa ia e mamana,
e whaavavau mo i mātou o tangata angasala. Whawhitai lo wanga le lei mea umalawa. Ai mai se o taulanga na saunia e lau fia mo i mātou na maliwa i lo walu pele whaatau tau le sa tauro pa whaamalingi ina lo na toto pa ia. Ona o i mātou tangata angasala. Ia vi ia o e whaavavau. Whaamangalo i mātou, whaamangalo se o mātou o tunuu. Whaamangalo o mātou le whaalongolongo. Whaamangalo o mātou le uai o mātou whaalongo ma whaatino lau whetalai mai. Alai ngā luenga whola lau au whai ngā luenga te tofi. Whaamangalo i mātou umalawa ta mā. Mai se tai o se o mātou o tunuu. Le au whai lotu, ma le mamalu o mātou o tunuu. Manuia Samoa yo awalofa o mātou sauni atu whai ungol nei tau sanga. Iai pelo uanga le lei o mātou pui pui. Ia lao pele ala pe au tātou iai ma oe i mea umalawa. O le manuia ma le file mu mai le atua. O lo sili lava i mea uma e manatu iai le tangata. I leo ina i o tātou loto a toa mo tātou wanganga ia keriso Yesu. I lunga o whanau uma la o fio. Le lalolangi mai mātou lea manuia ma lea file mu nei. Se ia o le whaavavau lava. Amene. Peo le ata be mea mai o le nipa i le au pouli le wheangu le tala le leile ni fiafi. Ina ua tafa manino ata o tau le leia i le whetalai mai o le tua ala le wheangu. Ia mai so le tāpenanga le tātou tofi ne fiafi. Ia le tātou tofi ne fiafi le sa pena i le sunga le au sani ia waonga vaisilipa. Mai e whakasa whale ase. Ia o le wheau tau mori ia ono sai me tinga. Ono sai me tinga. Taua. Te ngate lau tautua. Ono sai upo la foto. Whanau. Ono sai le tāroru le so whailonga. Matua. Ono sai le so whailonga whanau. O me tinga? O me tinga. O le whiau le mo so stangata. So se. Tātou nei. Ono sai le te so ta ime o whaf. Tangata le whaf. O la COVID. Sai pa fa ye video tua tali mai le me fa ansa machine tina tali mai tangata sawa ai me se lavo fa fita uli lo fetuleni mai pea ye tato maulon sai pe ona feta lai le fionga le tua le nefes e fa fanga yo tato bu tau ina tato ya me le morere nga fa te tele sunga tofi sunga la of sani ya vanga silipa ia mo le au tau mo foi le ni fe mo foi le fa malo le Tapuaiga le sunga fa venga ia Timoteo ia mo fa tu le kale se fa la si e fa pe sunga to ina ia Isako le fa casa le vi e le sunga to ina malon fa tu ia i le Tapuaiga fo ia venga ia le pulenga ia ma fa ngalo tu le vai tau sang o le ngang fa taile ma ngang fa malo ele ngato Tapuaiga le tae fo pe foi Tapuaiga le fiafi tato fafta ile lo fo le tua ma o stasi le o nanga o lo tu mati ai le fakasa TV ila lo so le tunu fai Tapuaiga ia malei fo mai fa nga wenga tato te fa fo ile vi inga ile tua alo tapena mai fa fianga fa le nganga ia awale to to roina o le sao to pula telefo awala to fa fianga fa le nganga ia ma fa fianga fina ngalo le fukako wakile si masi le ya wa ta ala so sport ia se vai le va ia a mai a on to fa me le fa o tato kalama mai fia taua mamisa vai ate o to ni sama ayele pelu sia umamamo esse é o elefante sem aula na lo seria fé ser faole fale wationa po
lo ulalai au maya setai o te mana o mia ora Yesu e o te maloai so se me e fai pia o tama so se me te iai o te tube o luma I mauna o te po atu ia te o tama I le vanu o te fai pesena I lo suapa pe a ota ni tawane e te le tu la po iau au saba li I ne vanu e te pata si mai le sulenga wama le vanu le ma wama le vanu le chule ma wama le vanu e te pata si mai yeah o fa amor mo e fa tau au no mo oye o va o te le ma fa ya Sa e aloina e lolo tole moana sa e whango taina o lo nau nau se ai mo le Tapuaiga nangona lou vai vai wa e tinga ina malingi o loi matawa e toe mana tua ina na yo matua malela ua Tapuaiga e te musu e fo ia tu ia tu I whanua e asa le whaiva Ua le atu nuku whili I le tai se au ngā wapa E poto o le tautai e se se lana atu I ama o lu I tauna
matai mata pala pala. Ya e whaamalosi, ma whaatamatane. A e a whātia awalawa e te pole pole vale o Yesu o le matai. O le matangi ma le ngatai whale. O Yesu o le matai. Na whitalai awalawa te atu vale. Tautaia e le paia o le whai ai mapui le to'o. Ua whaamalo le whe'e pole a uanga o le pati ta oto. Samoa sa ilimalo. O le nei o langa o tau sini o ngā e whai o ngā luenga a o ngā o tama whanau. O loo whinau i ta alonga. A o e alo whaiva wa e ngā patia. O a inga manu ma e kale sia o tuki mai ale muli papanga. Ina ia e male manuia. La Samoa Maui
mana ia fa fianga fale nganga mai so ta piranga tu pulanga televo ia male message le walu le temile ua ta Christmas mana io moli le utavai ma lo foi tu a fianga le va ale e se foi le vai ngai le pona ki nai moli tu no se matu no ia se vai swinga vai Pior matun te luai ka le sia I tai pior cattolico ma le fa sai ta no fa manisio le e ka le sia cattolico tua amona le nga fia no le voi me wa me ma fo ma sa fa yo no fa ye le tu la mai ton ya wa la e rotu ne la va ya wo fa no e tu lo le si tu te lo tu si tu ma ye te si e lo le ya ainga e fa casa ya na ye mori o la to mota ta la ole esel fa au le falle o le me o mori ya mesela o fio anga ya o telefo yo falle te tele le malo le telefa taula o matua felanu la wa I mori wa ve o se va ainga fo ile ya nga I mai ele pa malo le to ya mai moina ya wa pe o nai fana wit tasile afia le mata I mori Christmas fa malo tuai e la to malava o lo ta pena mo moli pe le fe au o le nganga o Christmas o le fia pe tupe pele tupe fia le meta u le na fa malo tu le uso o malanga tu le tele sala fai le fa ngai mal le po ina mai o tato Christmas le wainga ina fosu sa foto la fai fa malo tu lo sa so nga fatta ma la fainga wenga fa malo fo ye la to auto ina l'università o sam ya solo in fa telena yalo mfana wale to le o fa meina ya fa malo la val on sa o le sa nei le o le au na to sa o to ta to fa salonga ma a mata il tan kala pare o le kewisi masi lo wainga le la te tala mai tuai le lo to fanga malo ta po ele fa casa lo to fanga me lo suaile fianga te fono e a mal fatua e a le fianga fo palmi tama sai palmi pan le ia la ta penanga le o le mai mo e lo ta to ile po le so sane ya tu sa meta to fasalo ma ne le mata ta no ne ta ma pure ma ne le nomination ya wa nominate le PPC ya il tatu tama sai palmi le most influential leader almana ia so nominate ave yo po pe se pa lo top se va pena allora lo vuoi se vai a Samoa lo se tanga to ya le influence ia e so ta ana te ya me psidiana ta wa ya via o di tamata ole o te loa ia ono le tu lo fo i o poto ya ta o mal fa fo mo wal tanto tu ia ono to sa fia ma nga fo ia mana o la ngana o la sa no ia man tu ala o tu yo la tala la fa tu lo fa fo mo wal tu ia ai o la nga fa malo fo le te yo malo fo le to tai te mi e luti ai ma fatia il fo longa lo tanto tu ia per cap teni le ole ku ka bo le fa ko ale sa ole tu ia e lei nga pe e maluru ka ko folo ia mesi ole fa lango manga ile tua o ia le nai fa fo ele tanto finga malanga ia ai ole wa ta pe na mai tanto falinga ia ini so falenga le ta mata watu ia ele ngata mo tele se la fa pe fo tu mo nei ia ole wa ta pe na mai wale sila fiel tanto tu ia pe mai aniso fa fia fianga I lau mai moanga nefiasi
see a brand new shining star. They hear a choir sing a song. The music seems to come from afar. Now hear the angels sing. The King is born today, and we'll live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child. Now the single room was inside. Quiet and the final little milk ain't stable or for long. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Now hear the angels sing. The King was born today, and we'll live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Shepherds watch, they flock by night, they see a brand new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Now hear the angels sing. The King was born today, and we'll live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child. Now the single room was inside. Quiet and the final little milk ain't stable or for long. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Now hear the angels sing. The King was born today, and we'll live forevermore because of Christmas Day.
sema yeah failonga ole pepe ole siri siri ese ela ngona ina ole fia fia ufana umaileli ile mesia ufana Yesu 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 ile fale umanu tapena samelo fae ofamoya fa mamalo lotomo ia ufana Yesu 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 ile fale umanu tapena samelo fae ofamoya fa mamalo lotomo ia tato oli oli ele tu ya ise fa anono fa ngalungtinga sisi vamba alleluia yeah itato fia fia kerisi manuia talo fala fa ola na mena fio ai ele asitasi if you find a way we'll find out Yesu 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 ele fale umanu tapena samelo fae ofamoya fa mamalo lotomo ia we'll find out Yesu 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 ele fale umanu tapena samelo fae ofamoya fa mamalo lotomo ia tapena samelo fae ofamoya fa mamalo lotomo ia wafana Yesu silsilanga fa payaina le malmalu Tapuai EFKS Samoa o le alele paia fa va atiwa auloloa o paia ma malu fa le nganu fa le tala lei ile amata mai le one le tia le mata sawa le tui manua se ia pa ia le moto le tamaita i ona fanua o le manu e le uia o le au le toi utu vai le pulepula iai ai o le au utu vai lolo e peio fo launga ali tonga o sau fia le nei le manu na moe afusia ina watini lau o le faa moe sa la vasi iai le ekalesia le faa moe sa fau ma o rolo pito ai i le tele o aso ma tau tūli matai po fea se lao le a tini tau wao ai o mātou onga ale watini pa o le auto e peio le fai vai o tū nei le fai la vi ia le atua whaafitai te talo, whaafitai Tapuai. I le awa tele mātou te wala au whaaroa lor tuai, i alo matama whanau o ainga wo mai masani ale nei ekalesia. Ina i awhio mai tātou te moni mawina ma patipatia le alofa tu noa o le atua. Ina wai umare manuia le tātou ngā luenga e ala i manu malu Tapuai. O lo to wa fio mai o le amo walunga malo ari iai di wha moe por kalame a solus malua te sema luafe luatasi tari ainga male posiva a solus matoru te sema luafe luatasi ono ili taiao anga ili iwa ili taiao ta lolo iwa ili taiao anga ili iwa fasu malima ili taiao wha mawina o maau se furu ili taiao sau ningo le whaapa iaina o le malumalu. Sfuru tasi tōru sfuru le taiao tau mawhitanga ma whaalualonga. Alofangia le atua pule au au. E tai atu lo o tau soifua ma sa mātou wola i le aso o watu poina. Whaia ma le whaalualo tele, Reverend, whare vipe tana male ekalesia EFKS Maota. O musanga le maota le ngā ruenga EFKS whenga. E mua na mātou tapui le tapu atu pō, mātou te le toi tau ilia fo i tula whanā i au pa ia Samoa.
e afo mai le one leu fitio le tui manua, se ia pa ia le whawhao tupu mawhala le see, o whale upolo to whinga, tulau na lava. Ai mātou te whaasila sila atu ma le nganga whaalolo tele e whapea. Ua atofa ina nei le aso whareile se fulmarifito te sema, luafe luatasi, mo le umusanga o le maota o le ngā ruenga, e whaka sa whenga. O le ngā ruenga sa tu inatu i le antua malona alofa tu noa. Le ua mai a tāpeneina, o le ala ma le mila sa whengai ma le matua whaiva, ma le inga sa le malama. O le mātou te wala au whaalolo toa i taulanga soi fua, lupe whaalele ma le mamalo le inga sa le vi. O lo tala whaauto i so se vaenga o Samonei, whapea tunu e mamao. E whapefoi tupu mai e, tūla toa ma pona o ma lau whaito whao le neinu o whenga. O lo ngā lulue ma tautua i so se kāle sia, e susu mai, a fio mai ma tala mai a ao, se o tātou pāti patia le lo whole tua, ona o le nei ngā ruenga tele wa mai a. O le ngā ruenga le tua na matalia o tautua a, ma nei o tātou mantua, o whai langi le tulinga sia, a o le nei uma whai o na tātou whaa wa wina. Por kalamo le aso, a whale walu le tai ao, tau nuu le au wala au lia. A whale iwa i le tai ao, a matale sahuni ngā lotu. Tātonu le tulas fuluma le lua, i le auli whawhiawhianga, tau mawhtanga ma whaalo longa. Tā le tulai lua, lo tānu o ma whamanuia. O laupu masania le altus paia, a whaia ngalo o Yerusalema i lo loto, i a pipi ane i lo whaiva. Ta talo i le lo fatuno le tua, tai tai atu lo tō soi whalau le lei ma le lange mama, a wale aso tau poina. Ma le nganga whaalalo tele, sunga reven lua penenepo, ma le whaletua ia whaalatanga, komiti ngalue ma le whakasa ia whenga. Silsilanga, whaapai aina o le malu Tapuaiga e whakasa maota. O le ale le paia whaava atiwa au loloa, o paia ma malu whaaleanga nuu, whaale tala le lei. Le a mata mai leo ne leo fitia i le mata saua le tui manua, se ia pa ia le maota o le tamaitai o nā whanua, o le manu e leo ia. O le au le toi utu vai lepu la iai, ai o le au utu vai lolo, e peia fo lau ngā li tonga. O sau fia le nei le manu na moe afusia, ina watini lau o le wha moe sa la vasi iai le e kāresia. Le wha moe sa fau ma o rolo pito ai, i le tele o aso, ma tau tūni matai, po fea se lao le a tini tau wau ai o mātou moonga. A leo watini pa o le auto e pei o le whai vai. O tū nei le whai la, vi ia le atua, whaafitai te talo, whaafitai ta puai. I le awa tele mātou te wala au whaaroa lor tuai, i alo matama whanau, o ainga, wo mai masani ale nei e kālesia. Ina ia fio mai tātou te moni mawina, ma patipatia le alofa tū noa o le atua. Ina wai umane manuia le tātou ngā luenga, e ala i malu Tapuaiga. O lo tō a fio mai o le amau alunga, malo ari iai li wha moe. Por kalame, a solus malua, te sema luafe luatasi, tari ainga male posiva. A solus matoru, te sema luafe luatasi, ono i le taiao anga i le iwa i le taiao ta lolo. Iwa i le taiao anga i le iwa fasuma lima le taiao wha mawina o maau. Se furu i le taiao sau ninga o le whaapayaina o le malumalu. Sefuru tasi tōre sefuru le taiao tau mawhitanga ma whaalualonga. Alofangia i le atua pule au, e tai atu lo o tō soifua ma sa mātou wola i le aso o tu poina. Whaia ma le whaaroaro tele, Reverend, whare vipe tana, male e kāresia e whakasa maota. O musanga le maota le ngā ruenga e whakasa whenga. E mua na mātou tapui le tapu atu pō, mātou te le toi tau ilia fo i tula whanā i au paia Samoa. E afo mai leone leu fitio le tui manua, se ia pa ia le whawhao tupu ma whala le see, o whale upolo to whinga, tulau na lava. Ai mātou te whaasila atu ma le nganga whaalolo tele e whapea. Ua atofa ina nei le aso whareile se fulmarifito te sema, luafe luatasi, mo le umusanga o le maota o le ngā ruenga, e whakasa whenga. O le ngā ruenga sa tu inatu i le antua malona alofa tu noa.
le ua mai a tapenaina o le ala ma le mila sa whengai ma le matua whaiva ma le inga sale ma lama. O le mātou te wala au whaalolo toa i taulanga soi fua, lupe whaalele ma le mamalo le inga sale vi. O lo tala whaauto i so se vaenga o Samonei whapea tunu e mamao. E whapefoi tupu mai e, tūla toa ma pona o ma lau whaito whao le neinu o whenga. O lo ngā lulue ma tautua i so se kāne sia, e susu mai, a whio mai ma tala mai ao, se o tātou pāti patia le lo whole tua, ona o le nei ngā luenga tele wa mai a. O le ngā luenga le tua na matalia o tautua a, ma nei o tātou mātua, o whai langi le tulinga sia, a o le nei uma whai o na tātou wha o wina. Por kalamo le aso, a whale walu le tai ao, tau nuu le au wala au lia, a whale iwa i le tai ao, a matale sahuni ngā lotu. Tātonu le tulas fuluma le lua, i le auli whawhiawhianga tau mawhtanga ma whaalolonga. Tā le tulai lua, lo tānu o ma whaamanuia. O laupu masani a le altuspaia, a whaia ngalo o Yerusalema i lo loto, i a pipi ane i lo whaiva. Ta talo i le lo whatuno le tua, tai atu lo tō soi whalau le lei ma le lange mama, a wale aso tau poina. Ma le nganga whaalalo tele, sunga reven lua penenepo, ma le whaletua ia whaalatanga, komiti ngalue ma le whakasa ia whenga. Tele lava whaamoe moe ngar whaangolo tau sanga. Ene ngā tau whalenga, o whaipoiponga, o singa whiangainga. Te mana tua sunga le au, whaile tātou intili maketi salo. O te il tū mai maltusi walauria. O le so whareile le vasu whau whapeponga. Te fai poi popo, te fa toa fai. Fa toa fai popo le leo. Ele o le o. Ya, saula maltusi valauria. Valauria toia ma o sumato ai. Ilan na fai popo. Ya le sunga le fa toa le o fa mo. Le lau fale maru. Ele su ngau fale to no maru. Ele no to tu il malanga le tatu sa vai di foto to oi pankeke. Ya. I sarelo. Ya. Lo sa sera ia fa maloan tu sunga sela ai pe lo ngala fa mtalaka o fa mo mo ngana le nga e o iso sa fa fotopu mal fa foto va ulu ia o isi o talanga o singa senga ia o isi o baftanga ai ia fa maloto volim fa ana o mai ai nga mai fa fa lo ia ma fa ai to no o fa ngal sum sum mai fafo e sum mo tu nei tu langa le na malo toi ia ele ngata la samone o la fo fa tino singa fenga ngai ia tu no mau pe lan ta pena fo ye le sa de ma pura ko sa fa malua sunga ma fala ma fatua ia malo singa fenga ngai ma sela e kanisia ia o le fo e fa tanu samone ia so o le sunga ma fala ma yo le fa tonu nei o tar ya o le sunga ya va ai ma o fa tu ani kini le fa tonu nei dalman ya so ale tas ya fa malo tuai ya le ngata foi le o ila to la tu fantasia i le fa poi ponga ya o le to fa manatu e si con calaker me yo ele fa pe uma kokosa pe lu ma fa le ai tu what vai eu lo muria na o se ringa de se eu in talaina le diferenza ide musu e tau e tatalailo man nei atel ia sol o alua le yoki e sa o le canale se ringa o fa matala tala tangata mai ke lo te pola walu falua foi au mato fa woma oh ai oso paltala fa tala lo so la no fosse il fatto mai o il fingering e lo qua fa kinga ka tu lo wal va o fa so le lo ngo e unga lu o fa wala ka minga a la fa mai fengai tala lo no winga o la la ki kausi certa la lot ya o le tau si tau fai ai o le oti e peo ma o fo e tele noanga o no le la tatu wanga ki si mas fa fo yo
Ele fa pe vol fa o le Ko fa se wow, se poma, fa se lua tina au. Ya, le aso le nei. Ya, o e mana tua. La fa pele, na fa pe finger kumalo. O e manga kua le poringa i le kausanga. Ya, la fa per ko. Ya, la ke mangku. O e manga kua inga e lua kua i a ka ngo fier pusa mo. Soy fama malo la. Ala fa per kala ka malo. Io, o lo ke mangku. O la ko ya ma lo ka pensin. Wala ofis nang kan. Ya pero tulanga la fa malo to ya la to mala valo mai mo me to no ma fe na te ma futa pa ye nga fo we soi ma e va bole ye si ko ko le si ko o fa le tonu foi le fai ko ko ne fe bole me pi ka un o le fa ka o ki ali yo wala o ki o to wa na ye yo te lo tanga e un la to vai fa ta ti pe un e ona li ya tulanga nawa tapo kala men to tele malo le tunu ma sana yu tato ngai fafu ma se tapo ma se ma pa lu ka fa lili ke malo ki ale la o songi o le skype ki ya wa ka ko ku sa pa wa ya ai manu tele ina la fa so ngal nei po au ni ngalo ya o fa pongo tato kala mo ai ni malili au le ai ni malili le tapena mai mole fefiana nei ia oni se ona por kalama safanga solo ni te fanga se toi tepa ka lo foi le ngude kuai ale kamkan toi tepa tas toi tepa tas ia ile tuana ini so por kalama safanga ngai marsunga korseta marsunga kana ia a o fa penio latino se o lava in fa pene ile pole o le asotofi ia manisi o tatu por kalama lungo le tatu walata ya mori langa vafta tele na ya tatu pa ang lo ina tatu po kalame ole mtanga luenga business ala manue malai po ifa pe foi le mtanga luenga le sausa por compañía sausa ya mori langa ina le po kalame foi na winato mai mbanga se tatu watu no ile afiafi mari afiafi ya manu tele ina ya fe au matu cholo to le afiafi tatu to fela e foi se so iluma ya fa so foi ya manu ya po Ska kasih suka ngafam muli. Kivor kang, vokalan wa. Ilalo tula funu o fainga whaatau vanga o whaatau wa inga ma le puipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma au ranga lua fesfuruon. E te tau i whai o loa o na whai loa pe tu sia tau o loa. I lunga o loa, po lunga o whata o lo te winai o loa. Oi, sa o Anzi, se me lama sekali siki ngafam muli. E te tau i whai o loa o na tu wina atu le siti pe atapa e tangata whaatau. O nei li siti e te tau o na whaatulanga inai, le aso na whai ele whaatau, au whainga o loa na whaatau, au whainga o le tupe na tutongi, i ngō le whale o loa na whai ele whaatau. E wake popole? Lea. Ia, kapuang ala ia makakau ka kono, mangkua meka kole siki wai loa. Whai whalei. O nisi whamtalanga whaafsota e maira matanga ruenga o pisinisi, ala manuia maleipa, i le leina vilifua lua whaatasi lua lima, po o le lua o whaatasi. For any occasion, we have the supplies. A one-stop shop is before your eyes. No one else has the range like SOS. Large showroom and neat displays makes your shopping a breezy way. No one has event supplies like SOS. With good advice and free delivery, no one else makes it special like SOS. Although I have yet to visit Samoa, I was fortunate to visit the beautiful Pacific region before the COVID-19 travel restrictions to commemorate International Women's Day. On that occasion, I met with strong, vocal women and drew attention to a difficult issue that affects us all: violence against